Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagaryami, mga bubayami, mga luksami, naguskan mo mga aryami sa Islam, ayap man na mabubaluya bendingan tanwi man to na isay ni mambua ayam anan yan na bendingan sa ito tarikhul islami o di na Islamic history. Dia iso sabab ayam anan yan na kaya taban ng mga Muslim sa isang kanan ingad pembetuan sa Istanbul. Diyan kanang da Istanbul nagyan na ni mantuay capital o di na Sweden panuruganan ingda Turkey na sa ikumasa o kaya giwallahu ta'ala sa mala kadato sa iku mga Muslim aming gulalan ko mga Turkey na ay ni beturun sa history na Dawlatul Osmaniya o di na Ottoman Empire. Agyang kaiyaw pamanalang wana ingid sang kaya lambakas bangan nagugyang kaya sopak sang kaya ingid sa Europa na kiyan datuan o mga Turkey ay maananian na padsi ko mga Ottoman bawataan ng Osman kagimaw to na kapapantagan na iya sultan na si Sultan Muhammad na lima sultan si Dawlatul Osmaniya o di na Ottoman Empire. Ayabu idadiyan sa manuto na ayamaan niyan na 20 agudwaragun sa isang kutuwa kayab girun wallahu ta'ala sa menang na iniilahumun wallahu ta'ala asun so kaya paka baluin yan na dato na katutuusan yan din nagupagipagusay niyan ko mga ulama ang kutuwa hadis ng nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pitero yan sa ikumasa kapakalutiran sang kutuwa Khandak, yung kutuwa kalot sa maliliuta sa Madina sa ikukiyawma o kaya tidawa sa Khandak kundi nagaswatul Khandak na Pitero Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mga sahaban yan latuftahanna al-Qustantiniyatu wala ni'mal amiruha wala ni'mal jaysuha. Adna masa atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataban ng mga Muslim aing da Constantinia na miyakap pia adatu sukapan taga na datu sang kutwa masa na gumiyakap pia asundaro sukapan taga na sundaro apang gulalan si isang kutwa pamana kataban na si isa Constantinia. Sabab po mga urip no Allah sa ipuon ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iko kaya sudsun so kaya wapatian na pisa sa kuya mga dato ko mga Muslim o ande manaya katabanayran sa Constantinia. Amisi siringan niran agyena ni mala apringa sa kuisla maguso mga Muslim kakagya gianan sa mga tao bituan sa mga Roman. Mga pedisiran ng mga Roman kasundato mga Roman na miya dua ka grupo kabubetuan sa Imperatoria Romania Al-Garbiya agu Imperatoria Romania Al-Sharqiya, Western Roman Empire agu Eastern Roman Empire. Kadato o mga Roman sa tampar sa sedpan matataguon Vatican. Nagu kadato o mga Roman sa tampar sa sabangan agiya ingda Constantinia. Nagiya na niya kalala aridu ayo Islam maguso mga Muslim. Mga urip no Allah, so kaya dato Sultan Muhammad Al-Fatih na matagbasay dirunot turugang kuto pama na kapikiran yan sang kuto aw pama na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na rapi sa pupanganin yan si wallah ayamaan na niyan naroon sa bapun wallah akataba na kasakupa sa ingida Constantinia. Gira aw pama na niya kasumbayan sa subo na matya sa Quran na taman sa sumbang swalungan na ayamaan na niyan na pesigadang kuta dato sa sabab sa panamarian nagudingan-dingan yan sa andamanay kataba na Constantinia miya kasapulo agwi sa magubato mga Muslim ipuong ko Umayyad Dynasty naguso Abbasid Dynasty sa ikumbawata anu Abbas na gusto bawata anu Muawiyah
kumiapat ko kadato Islam na sa ipong kumasaw Osman bin Affan na giubatin ang na Constantinia na ay man niyan na did magubat ka sabab sang kuta ka bagriyan na hindi. Mga urip no Allah, antom na ayo pa man na strategy, antom na ay akal siwa ang kuta pa man na dato. Tomeni mo sa mga sundaro ay manan yan na miya kadiyan nga mga sundaro. Isa kaya panutulawon na magato sa 40,000 o paman na sundaro o paman na pitya kapyan. Na miyagda silan sa paman na 70 kapal, abapor digira. Na siyungwan niran miyukit silan sa isang kanan o paman na masimpita kaludan abubituan sa Strait of Dardanelles, agena ni Ipsul sang kanakaludan bituan sa Black Sea. O di na Mait Maragat. Nagyang ka na Mait Maragat, nababnari, bamaitam na pamana, ibubituro ng kutakwan. Ibubituro ng mga panunutul, Black Sea. Nagyan din ni kaludan ng kutwa ing da Constantinia. Na mises sa kabiyan, suwaya maanan yan, nandatuan o mga Turke at bituan sa Dawlatul Osmania. Sa isang kuto pamanaragon na kagya ayamanan yan, nagyang kutayngid na diding kasuldan ng kutayngid. O mga ridu ay kaadin ariri para duniran ruwa pa mana alang mga rantay. Andod ni kaya pakasayranon sang kutakwan. Kaya kiniranon na pamanagyang kuta masimpitaragat na kaya pagilitan, kaya alangan sa pamana mga rantay putaw na di pa kaukit sa mga barko. Anto na siwa ang kuta dato na iniordirian ang magawid siran sa pamana pira kadram o pamana lana. Miyawid siran sa pamana mga tabla. Mga papan, ang mga ulad na lini po sila ng kutaw pama na alang ipasulig sang kutaw pama na kaludan na biyato niran sa mga kapaliran na piyakaw kit sang kutaw pama na mga tabla. Diyang kutaw pama na mga kapal sang kutaw masa na kanabatan to mga alakan. Di lagi daki ang na pamanatigtan wa mga naban na inisunggod man na pama na pira pulong gibwa mama. Nasi ko solido kaya ramagan na mini lipo sila na palaya sa isang kuto pamanakwa. Minilipo sila na palaya sa isang kuto pamana katataguan sa pamanapaglat. Ayamaan niyan na anak pagkapakasunaran tayakuan pamana iya alang sang kuto pamana masimpita kaludan na ipisud sang kana Black Sea na takdir wallahu ta'ala asukya pitayan na miyahila yung mga tao sa Constantinia. Ayaman na niyan na ando ba ni peto pulo akapala miya kasold na inalawiran sa pamanamitidawa sa kaludan na ayam yang gulaw la miya panutul nagyang kuto pamanadato na taman sa ayaman na niyan na miya kasinub sa ragat taman sa irkiyan sukwan ayaman na niyan na na dedinayama na niyan na kada isa panginamang kutadato na miya kitidawad na uriyan yan na miya kadungko silang man sa isang kuto pamanadarpa katataguan sang kuta malaakuta sa isa Constantinia na biyutawan na niran sa mga awidiran na kanyon mga awidiran na lutang gyutoy pagampagan na yung mausar kanyon ang mga ala sa isa interwa dunia kaaya miya pianutul o mga panunutul adin na pamanakan yung niran apo pangaluan sa 300 ka kintar ator pamanakwan kalayan na kanyon na pamako sumulkon sumama ako kuda sa unta sa isang kuta simudang kuta kanyon na dipun pakadupuro ulo niyan na labi sa pulo kanyon sa pulo agut talawa mga ala kanyon na awidiran na biyutawan na niran sang kuta-kuta bulang-ulang wana pamana arta sa katidawa na pamana aawidan niran na sa isang kutuwa masa na miyaka 50 aguli magawi na kaya suldan niran ng kuta-kuta na takdir wallahu ta'ala miyata baniran ay da Constantinia. Mga uripun wallah kerpendapat ini wakabagrian na ingda ko to miyaka 50 aguli magawi na deden ayaman yan na perpay so paninindigo mga Muslim so kawaraw mga Muslim na da sila din kada isa panginam. Nagyang kuto pa man mga kutairan na minitapwak sa kuto pa man na kaya sugataon ang kuta mga kanyon na taman sa miya kasulsiran na sukya pa kasuldiran na pilawayang man ang kuto pa man mga tao sa isa Constantinople
na miya ka surindir siran so muri puryaw pa man na dato Iran na sumimbur sang kutaw pa man na miya kadakdak la sundar wa mga Muslim na din na yaman na niyan na retreat din surindir sa taman sa si miya tay sang kutaw pa man nagira yuti peter una pa man na ini pagagitian ng kuta kadato yan ito na miyang gulaw la miyang ni siran sa reinforce sa Europe, miyang ni siran sa reinforcement, panabang, makapuon sa Rome, sa Vatican, makapuon sa Ingda France, aya Peter o mga Christian, rarangitiran sang kutang mga Muslim, na mata-mataan nas kami, nagkabubayan nami, aya pa na may layamin na mga surban o mga Turkey, adi suwaya maanan yan na mga kalu o mga Christian sa isang kanayang da Constantinople. Eno to mga urip no Allah nagsusura nga sa kapita. So Roman Catholic aguso Christian Orthodox. Aya agama aya kapito mga tao sa Constantinia nagyang kuta Christian Orthodox. Na ana din di kan bida naguso Roman Catholic na kararangitan o mga Catholic wang kuta pa man mga Christian si isakwan Constantinople na dayran din na man niyan na panabangi. Adna miya na bangkiran pa man mga na dayran din tangka so kawarawang kuta mga Muslim na ay malalagyan kuta dato Iran sa miya temo so mga Muslim mga Christian si isang kutwa mala asimbaan abubituan sa Hagia Sophia uli na Hagia Sophia miya kalala o pamanasimbaan na so kaya umaakiran ang kutwa sultan na tigyan na di kanu pekel katigyan sariken watigyan ka so agama niyo na agama niyo din na so mga tamukiyo na tamukiyo. Ayabu, apang ni namir kanun na buya kanun kami sa buwis. Na ayam anan yan, nami under kanun ko kadato kami na diamis kanun pamunon. Ugayin na umabati iyo sa history o mga Kristiyano sa Europe. Sa kapambina sa Iran, sang kayo pa man mga tutulang ko Islam na Peter Iran na pimasakir sira ng kutadato. Pilawayan sira sa kaya masakira-kira ng kutadato. Takdiru Allah ta'ala aknabas nasukyan naga ang utaw pa man ng mga dato sa mga tao sa Constantinople sang utaw pa man katiro ang kuta dato na sukada kalangkiran na sumiulid silang agama Islam sa kaya buday aniran sa agama Islam sa giyutun ikiya sa bapan sa pama nagya Constantinia na kagya mangutba ang kuta dato Piyake iniordirian o pamana limpiwan ng kuta simbuan na kuwaon nun sulang wana baragala siyang uran yan sumadaklataw so mga pagtaw niyan na padisang kuto pamana khutba niyan na tiginay mga Muslim nagyang kaya ingad na imbutuwak si Islambul ay after una Islambul na Madinatul Islam o di na City of Islam sa giyad nandun yung pamanamiyak wa angaran sa taman ni Manto na Istanbul. Nagyab sang ka na Istanbul na meaning yan na City of Islam. Sweden Islam. Sa Miyabaloy sumambu so panuruganan, capital o Ottoman Empire na sangko tarago na 1453 na kinwayran sa Edirne. Edirne na padanang ko mga ingid sa Turkey amyaw na capital o Ottoman Empire na initransferiran sa isa Istanbul na tama ni Manto na Miyabaloy o pamana capital at Turkey. Dito mga uri panwala, ang kuto pamana 1453, March 28, May 28, 1453, na miyakalala utwa event, miyakalala utwa masa sa isa history sa dunia, kaya man na niyan, na piyaka pagumbos sa yung mga Muslim, so kaya man na niyan, dito anong mga Kristiyano. Sababsan, nasilam na kan sa kanubu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.